Силәбе өлкәһендә башҡорт теле уҡытыусыларының беренсе съезды үтте. Сарала педагогтар ассоциацияға тупланырға ҡарар итте. Конференцияла төбәктең 5 районынан һәм Ҡорған өлкәһенән 25-тән ашыу уҡытыусы ҡатнашты. Түңәрәк өҫтәл артында педагогтар телде уҡытыуға арналған темалар тураһында һөйләште. Сарага Башҡортостанның мәғариф өлкәһендәге белгестәр ҙә килде. Улар яңы технологияларҙы уҡыу процессына индереү тураһында сығыш яһаны. Мәҫәлән, популяр уйын Майнкрафт нигеҙендә ҡоролған Зәрҡүм уйыны республикала ҙур ҡыҙыҡһыныу уята икән. Силәбеләр ҙә уны ҡуллана ала. Башҡорт теле уҡытыусыларына Силәбе өлкәһенең уларға нисек тә булһа ярҙам итергә, бер-беребеҙҙең тәжрибә уртаҡлашырға. Башҡорт теленән уҡыу программаһы һәр өлкә өсөн дөйөм һәм уны интернеттан күсереп алып була. Ә башҡорт теленән региональ уҡыу программаһы Силәбе өлкәһе өсөн әлегә әҙерләнмәгән. Дөйөм әйткәндә, башҡорт телен программа буйынса һәр төбәктә лә берәр сәғәт уҡып була. Ә ата-әсәләрҙән ғариза тик туған тел булараҡ уны һайлау өсөн генә талап ителә. Әлеге көндә өлкәнең күпселек мәктәптәрендә башҡорт теле түңәрәк булараҡ ҡына алып барыла. Был уңайһыҙлыҡтар тыуҙыра. Дәрес билһә, улар ниндәйҙер уһала баһа ала, ниндәйҙер белем алабыҙ дип киләләр. Ә уҡыуҙан тыш сара баһа, улар алдан уҡ беҙ хәҙер йырлайбыҙ, уйнайбыҙ, бейебеҙ дип киләләр бит инде. Сөнки беҙгә администрация, мәктәп администрацияһы уҡыу, дәрес кеүек итеп күрһәтә, уҡытырға рөхсәт итмәй. Был конференция берәй яңы үҫештәр биреп инде, шуны көтәбеҙ. Мин уҡытҡан балдар йөрөйҙәргә, минең белән инде бергә йөрөргә кәрәк инде. Тырышалар, шиғыр шунда һөйләйбеҙ, йырлар өйрәнәбеҙ. Уҡытыусыларҙың белемен камиллаштырыу институтында башҡорт теле буйынса методист кәрәклеген Сосновка районының Сирүсе мәктәбе директоры Әлфиә Ҡотлохужина күтәреп сыҡты. Әлфиә Салауат ҡыҙы башҡорт бейеүенә лә иғтибар итергә саҡырҙы. Ғөмүмән, башҡорт теле уҡытыусыларына, милли ойошмаларға һәм киң мәғлүмәт сараларына бергәләп эшләү күптәрҙең сығышында яңғыраны. Сарала Силәбе өлкә башҡорт теле уҡытыусылары ассоциацияһы ойошторолдо. Етәксе итеп Ҡамса Мортазин һайланды. Башҡорт теле уҡытыусыларын төбәктә бергә йыйып, күҙгә күҙ ҡарашып, туған тел уҡытыу буйынса проблемаларҙы күтәреп һөйләшеү ойоштороу. Конференцияла балаларҙы башҡорт теленә йәлеп итеү тураһында ла һүҙ барды. Ошондай сараларҙың береһе башҡорт теленән диктант. Ул өлкәлә 5-нсе тапҡыр үткәрелде. Быйыл 25 ауыл ҡаланан 500 милләттәшебеҙ халыҡ-ара башҡорт теленән диктант яҙҙы. Бөгөнгө көндө беҙ имтихан итеп түгел, ә байрам итеп ҡабул итергә тейешбеҙ, сөнки был ысынлап та ҙур байрам. Башҡорт телендә диктантты бөтөн илдә яҙалар. Был диктантта ҡатнашыу һәр бер үҙен башҡорт тип һанаған кешенең русса әйткәндә обязанность инде. Был беҙҙең белемебеҙҙе генә тикшереү түгел, был беҙҙең туған телебеҙҙе популярлаштырыу сараһы тип уйлайым. Тел балалар баҡсаһынан уҡ индерелә башларға тейеш дигән фекер менән күптәр ризалашты. Силәбеләр был юҫыҡта эш башлаған да инде. Арғаяш районы Дәрвиш ауылының балалар баҡсаһында башҡортса спектаклдәр ҡуйыла. Арғаяш аграр техникумында башҡорт телен белгән тәрбиәселәр әҙерләнә башлаясаҡ. Был мәсьәлә буйынса уҡыу йортоның директоры Ольга Аминева һәм төбәктәге Башҡортостанның даими вәкиле Амур Хабибуллин һөйләште. Мы планируем открыть новые специальности, касающиеся направления национального языка, в точности башкирского языка. Это учителя начальных классов, дошкольное воспитание и учитель башкирского языка. Ағинейҙәр ойошмаһы рәйесе Рәбиға Бикбулатова балаларҙы туплап, уларға Урал батыр эпосын өйрәтә. Башҡорт мәҙәниәте үҙәге рәйесе Венера Аҡмөхәмәтова Үрге Өфәлек ҡалаһындағы филиалында 41 бала башҡорт теле серҙәренә төшөнә тип хәбәр итте. Конференцияла башҡорт телен уҡытыуҙы һаҡлау һәм үҫтереү тураһында төрлө фекерҙәр яңғыраны. Уҡытыусылар бәхәсләшеп тә алды. Әммә улар барыһы ла туған теле өсөн яна. Беҙҙең халыҡта мөғәллимдәргә ҙур өмөт бағлай.